Vítima ne'ebé ema tiru uza besi-toon iha área Taibesi ne'e, to'o agora seidauk bele ko'alia tanba kondisaun grave. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hateten, daudaun ne'e vítima sei halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé vítima seidauk bele ko'alia, no PNTL sei bolu suspeitu sira presta deklarasaun bainhira vítima alta tiha mós nafatin la ko'alia. La'ós ne'e de'it, PNTL mós kontinua buka suspeitu sira ne'ebé mak halai lakon ne'e. Komandu nafatin halo prosesu investigasaun, tanba iha testemuña na'in-tolu mak komandu bolu ona presta deklarasaun. Koñesimentu, i mós vítima agora daudaun sei iha Hospital Guido Valadares halo tratamentu, tanba nia seidauk bele ko'alia. Wainhira nia kuandu alta husi ospitál, ita sei bolu para presta deklarasaun. I ita nafatin buka suspeitu sira ne'ebé maka halai sesar, ita nafatin buka. Ita arruma evidénsia ne'e para ita nafatin buka. I ita kontinua halo prosesu investigasaun. I iha testemuña na'in-tolu ita bolu ona, maibé sira presta deklarasaun, depois prosesu ida-ne'e ita sei la kontinua para nafatin buka pior suspeitu sira ne'ebé maka halai. Ita nafatin koloka ita-nia membrus sekreta sira iha terrenu, para atu nune'e sira bele nafatin buka tuir ba suspeitu sira ne'ebé maka halo asaun hasoru vítima iha Estádiu Roi. Daudaun sei iha Hospital Guido Valadares, ita vizita ba iha ne'ebá tanba nia seidauk bele ko'alia, entaun ita hein to'o nia alta, ko'alia di'ak, mak ita bolu para atu bele presta deklarasaun. Vítima ita seidauk bele identifika tanba nia seidauk bele fó ninia identidade tanba nia seidauk bele ko'alia. Ita hein, agora ita prosesu investigasaun hela, depois de vítima presta deklarasaun, ita rejistu iha Ministériu Públiku. Ita prosesu, kontinua prosesu investigasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.